Дьэ бүгүн ахсынньы 18 күнүгэр бу Аллара Бэстээх Парус диэн спорт комплексыгар хапсаҕайга Кубок Федерация күрэхтэһиитэ түмүктэннэ. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата үрдээччи кыахтаахтык бастакы миэстэни ылла. Дьэ ити кыайыынан эҕэрдэлиибин уонна дьэ бу күрэхтэһиигэ үлэ-хамнас туһунан бастаан хайдах аҕаламмытын кыратык сырдатан ылара. Махтал Николай. Эҕэрдэни. Бу Холобура, үс тугунан бөлөҕүнэн буоллаайы. Оҕолор, эр дьоннор, бэтэрээннэр диэн. Онон бу биир аҕыйах ыйдаах үлэ түмүгэ буолбатах. Бу уонунан сүүрбэнэн сылларга онно үлэлээбит тренердэр, онно үлэлээбит салалта, бу ыччаттар көмүс көлөһүннэрин тохпуттарын биир түмүгэ буолар бу. Оннук. Уонна бу күһүн Хапсаҕай федерацията республикатааҕы федерациятыгар этии киллэрбиппитигэр биһиэхэ бу Аллара Бэстээххэ ыытыаххайын диэн быһаарыныы ылыммытыгар биһиги улаханнык үөрэн турабыт уонна махталбытын тиэрдэбит. Бу дьоммутугар-сэргэбитигэр манна миэстэтигэр бу түгэни оҥорорго бэлэхтээбиттэригэр. Уонна оттон бу ыччаттарбыт, бэтэрээннэр, эр дьоннорбут бэлэмнэнэннэр, сүүмэрдиир туохтара аһанна, бэлэмнээһиннэрэ аһанна уонна бэйэбит эрдибитигэр эмиэ манна прикидкалар буолбуттара, күүстээх прикидкалар буолбуттара, күрэхтэһиигэ хайдах киирсибиттэрин көрөн, ол түмүгүнэн бу сүүмэрдэбит хамаандабыт бүгүн күҥҥэ кыайыыны ситистэ. Быйылгы сыл дьэ аан маҥнай Тохсунньуга Тарскай бирииһигэр эмиэ бу спорткомплекска үрдээчи эмиэ Мэҥэ Хаҥалас кыайыынан хаҕаламмыта уонна дьэ бу сыл бүтүүтүгэр хапсаҕайынан эмиэ үрдээчи дьоһун кыайыы буолла. Өссө даҕаны инникитин туох күүтэрий ханнык үлэ-хамнас спорт сайдыытыгар? Оттон биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут спортка дьоммут-сэргэбит баҕарар баҕалара бу олимпиеһи иитэн таһаарааһын диэн буолар. Биир. Манна оттон үтүмэн Үгүс үлэ өрөспүүбүлүкэ салалтатын өттүттэн ыытылла турар. Онно биһи Мэҥэ Хаҥаластар эмиэ бэйэбит кыттыгастаах уонна көмөлөөх буолуохпутун баҕарабыт уонна үлэлии-хамсыы сылдьабыт онно. Уонна сүрүн сыалбыт диэн биһиги бу норуоппутугар, биһиги дойдубутугар сөптөөх бэлэмнээх, өйдөөх-санаалаах, билиилээх-көрүүлээх уонна бу эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, олоххо бэлэмнээх киһини иитэн таһаарар сыал. Бу спорт нөҥүө ыччаттарбытын олоххо бэлэмнээһин курдук көрөммүт биһиги бу үлэни хамнаһын ыытабыт. Дьэ бу күрэхтэ ордук кими чорботон бэлиэтиэххэ сөбүй хамаанда кыайыыта биллэн турар хас биирдии кыттааччы бэйэтин кылаатын киллэрбитэ ол гынан дьэ эн көрүүгэр кими ордук сөбүлээн көрдүн? Мин кими эрэ ордук чорботоммун бу ыччаппыт биһиэнэ маннык хайаата түмүктээх кини ордук барыларыттан чорботор диэн бэлиэтээбэппин. Ол бүгүн мин Александр Степанович Куличкины бэлиэтиибин. Кини өр сыллаах көмүс көлөһүнэ тиллибититтэн сыалын-соругун ситиһилиннэ диэммин, бүгүҥҥү күҥҥэ ситиһилиннэ диэммин мин кинини ааттыыбын. Бүгүҥҥү күн улахан буруйдааҕына. Өссө инникитин туох күрэхтэр былааҥҥа бааллары баҕар бэтим буолуо бу спорт комплекска дуу эбэтэр Хаҥалас улууһун иһинэн Биһиги манна былааннар бааллар кэккэ. Манна биһиэхэ бу парус чэбдигирдэр кииммитигэр ким Дьулустан Иванович Захаров кэлэн саҥалыы көрөн-истэн, саҥалыы сүүрээннэри киллэрэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Эдэр бэйэбит ыччаппыт буолар, салайааччыбыт буолар, кэскиллээх. Кэлэр сыл хаҥатыгар биһиги манна биир олус үчүгэй интириэһинэй күрэхтэһии күүтэр. Ону билигин аспаппын. Ол гынан баран биһиги былааннаран турар. Кэмэ кэллэҕинэ бу сыл хаҥата дьоммутугар эргибитигэр биллэриэхпит уонна үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэммит эрэллээхпит. Уонна бу тохсунньу ыйга кэлэр сыл хаҥатыгар биһиги бу ыаллыы Чурапчы улууһугар тиэммит Николай Штарскай тугар күрэхтэһиитигэр дьэ кыттар улахан былааннаахпыт. Онно эмиэ уолаттарбыт ох курдук оҥостоннор бэлэмнэнэннэр тиийэн сөптөөхтүк кыттыахтаахтар диэммит сыһыар туруорабыт. Хайа сиһилии кэпсээнинин махтал оннуттан өссө даҕаны Мэҥэ Хаҥалас улууһа республика инники көҥү харыттын диэн баҕа санаабын этэбин. Махтанабын.